akiso ingprim asad lang aphan Amerika along sai ke cheng राजन कथार अपन नोकबरे लोंगरी आसार के बाद CCI Kwari adung Lama Basti along Hemmecho there. Kardom Pinigar Biang Life Prime Time Berta Longpen Nerisami Julie Bepi Nonar Juigtha Birtang Tonpen Munin Achithia Longpen Novel Coronavirus Akiso Avur Keraikom Thekjia Phan America Adet along Okpran Kelang Sonthana Tumpen Coronavirus Aing Prim Kason Se Aphan Sadlang Amu Kapangcheng Deda dang pi along nangkijong pluk novel coronavirus akiso avur kangdang penajok kaphere me melabang so angthek adetin alongta ok kachekom ramason si donanglo labang so aputhak kiri katarle batum alam thepen kelong dona tengke somindar angkang pi along bangsuri trogra pharuplia mulokatum apran dam tanglo lapuson apora kisung ke bang bom along non isia birta kemi ke klangdo Labangso abirta lake National Institute of Health atum theripo achiklo niphai kretrok arnipen America along novel coronavirus akesopen kachepajok unji aphan pura corona a ingprim asadlang aphan saikedeng pangcheng pontanglo Labangso akisopen kapachedan ji aphan kasonse pon a ingprim lake ningkan isi so se chot apor nang ik kok tahai Labangso abirta jasimet okpran kelang sonthana tumpen kapachini pon abirta News report Rongbong Terang Karbi Anglong Life Hamren West Karbi Anglong District Nokbare Alongri along Rokom Kicho Karbi Rong Supi number 2 Seng Ingleng Arong Amikar Rajen Katharaphan Nokbare Longri Asar Aman Kepek Adaba por wosangtar langponsi womut wokan mi et mi phun pen puthot anarlo apor Rajan Katharaphan Nokbari habi kethi longsing tokdisi Rajan Katharaphan sopong pen phungponsi semi padeng ponlo Lasoaphi Arnitilia por Rajan Kathara hinpen Manpeng kedo atumaphan poho pen archoponthusi hormai lapen man kedo longhonga o cheron pon laso ahut dilip teron longri asar rajen be achomasar sar imphura lapen alongri kaprek pen amana peng kedo atum setame chetong dunsi rokom kecho along RDP don News Desk report Karbi Anglong Live Piniadap aporpen Inglong Birik LP School along Ningkan ese kapathu kachepate ahut ke hai osomar atumaphan nong e pajirpon Labang so nong e kapajiramai kapado hut aluhi sarpi aman pen Rongkhang block BPEO hunmili bongrumpi chetong dunsi mai along kaningje ponatengke coronavirus keso aputhak kachere kenang sot Kedo kithak kecho kijon pendanglok asitin asai ke claim keda malongta cherry pick nang jipusi mai along than pare Coronavirus la sona kisology nangli nang kusu pondeta hai nang langjoy supo kasi ipo singjam long po dry cough po kasi ipo sita ilitum akap ting po on e kreng krai wer po agote la solo god ang ko ipo kay tu hojom ji po ipo kino ipo la son me se socia la boli kison bar hibom po Eso son bari bom lo kumante mo ko na ko hospitalize deta hai la e basi e tum ko pilo no ni claim nahi ke kai ke ma claim mere nahi pata kali pote asap hormos ili chere ponchet nahi na hai ke so ilong nang lidle da ji phan ko pilo ili tum ke claim nahi ke anju che aprang on anju dan ka te iri char sam pa me nahi sabun long thai ko li tum sa phosa ke sabun long
lahai sabon pe na recharge sam pami nai I recharge sam jat lo pulon te ang kopi ke me pen 7 non an nang me nang kan sita che or noi anu da traffic khan sita or nang phone atu oso mar ke do tum tala sansi edi tum che claim nang ko SMC Amaipu Ramson Be Babu Timu Babu Ingleng atum pendanglok ongdong aman kido abang pubang thiatum kachetodun nong I kapajir amayalong thanbang jiwan lama kaninja tengke Inglong Birik LP School along thanbang bang hinivet ajok kasiksak thepiklo lasi prabjin pen thanbang inut nangpi kenang sorpusi aluhi sarpia phan pinpuralo pajirdon laso phi ningkan esek pen kapathu kachepate ke haidun osomara tuma phan nong e pajirpon Newsdesk report Karbi Anglong Live Red Horn Division Army atumpen pini Bokolia Jones English School along DC Mukul Kumar Saikia aridengpen classroom lapen barpi kedo ahem kangpupon Pini Bokolia Langher constituency alo Honglokpe Jones English School along Red Horn Division Army atum Operation Sadbhavana Project Surihini ra Kresir Cap and Surihini ra Inkoya Parman classroom rihing ami avarsai barpi barso ahem humni lapen lang avarsai kipitang apot Pini Karbi Anglong adisi Mukul Kumar Saikia lapen alang nilong kachirabdum Bokolia Red Horn Division Company Commander atum chelang rapet pen ingpupon tanglong Bangso kangpu amayalong DC Mukul Kumar Saikia ahinpen osomar atuma phan kemesen ke Charlie avarsai kipipon jia phan thanbang atuma phan kapachini pon lapen ingthirjir pen kedo ke thagabarsai kipipon jia phan posetame hukum pipon lasonsi kangri kangkrang hormu pen kachepa helo thek jia phan posetame thanbang lapen lo ke Charlie osomar api apo atum langchari dun bernang jiputa kachoningri padopon Newsdesk report Karbi Anglong Live Dilai Police Station Angkang Arlo Dilai CCI Quarry Pen Kechekoinot Lama Basti Along Kedo Laxmi Maya Suba Ahem Michode Pini Arnitili Porphahini Ra Achitim Malo Dilai Police Station Angkang Arlo CCI Quarry Adung Kedo Lama Basti Along Kedo Edon Laxmi Maya Suba Ahem Michode Meke chodet ahem hem phupen pherangke atuma phan kapachini ponatengke komane abang phua tumpen ram ajo mekai choklo bangso ame choteran ponbo majok nitoma hem setami nangchupi ponder lopusi ningje meke chopor hut pinso abangke angtan barjoi arloso atum det si hem kedo meakar thur ura por hut nitum arloso mardet ajok thangta klemdon thek theidatlo pusi chathan pon meke cho hut kadokabe Lakni sose amar ke mecho ponder loputa pachini pontru Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live Pini prime time abirta ke lapman sikang toniklo domi thakme kardom